dan baru naik udah. Gagah, pakai kacamata, rambut disisir gaya bak artis Jakarta. Dan tanyo, bang jantan lampau laju, dijawabnya tenang dan sopir nan tahu. Dan paci kursi dan tahan napas, ban oto barah salah mau tabang bebas. Di tikungan bang malah tambah gas, dan dalam hati ya Allah jangan sampai lepas. Kiri gadang, gaya parame, sopirnya senyum, penumpang lah pucat. Oto gadang, jangan banyak gaya, nan penting sampai di rumah sakit. Gas, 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 gas. Sopir, jan, gaslight, masuk tikungan, sopir manyanyi, suaranya serak tapi hati senang hati. Radio baranyi, sopir ikut joget, tangan disetir, kepala ikut goyang hebat. Urang di muko, manyabui doa, urang di balakang lah pucat mukonyo. Dan batanyo, bang remnyo masih ado. Sopir menjawab, aduh, kalau ndak macet. Aduh bang, apa bana gaya? Oto ko bukan pesawat udara. Kalau mau balap pai ka sirkuit, jangan bawa kami nan baru makan nasi. Kiri kanan jangan menyalip, aduh bang jangan menyentak. Naik bukit gasnyo tambah, turun bukit remnyo entah di mano. Sopir ketawa, aman lah kawan, penumpang
sampai